ranga wa santsa lokile mme o batla o kena ho marangrang a Lesedi FM o ka nna wa kena ka jeno ntho di lokile. Dumela ngwana mmehle, ho jwang o tswile jwang ka jeno? Hara tsokotsane tsa bophelo bona, hara difefo tsa bophelo bona, o tswile jwang? Robetse jwang maobane? Ke a kgolwa mme ebile ke a dumela hore tsohle tsa hao di hantle. Re metsotsong e tsheletseng hantle ka morao hora ya borobong. A kontumelle o seng hona hore ke nke leeto lena le letle mmoho le wena. Leeto la bophelo, kgotso. Yo! Okay, can you say something? Mark check. Oh, there we are. Thank you, sir. Yes. Ke nnete bo Lesedi FM ke molelwa. Ka mutlo a moramaine ha ntumedisa hona jwala re monna tau dumela ho etsala eng? Ha o le matla hakana ngwaneso. Lenaneo lena ke la makgulong a matala. Lenaneo lena ke lenaneo le kenang metse le metsaneng. Kgotso. Yo butsitse ka re o tswile hantle hara ditsokotsane le difefo tsena tsa bophelo. Ho wena mme le wena ntate a hlokalletsweng ke leseya. Ho bohloko ho hlokallwa ke ngwana a le matsatsi a mabedi kapa beke fela a hlahile. Askis ho tlaloka. Ho wena ya hlokalletsweng ke leseya le kgwedi di tharo, kgwedi di nne, jwalo jwalo. Askis ho tlaloka. Metsotso ka morao hora ya borobonga. Ha bina jwalo Semi wa Hamalete. O tla pelo ya ka ha bohloko mohlankeneng ke mongolla pina ena. Ke na le bomoruti wa ka morale Chalaba ka mona ka maokenga. Lentswe le tsamang ka morao mono la tinoro e tibileng ke la Paul le Chalaba. Yo pola hantle mohlamonene. Ke ne ke tswa hasa lenaneo lona lena la makgulong a matala. Ele hore ke ne ke bala lengolo la ngwana ya hlokahalletsweng ke batswadi kotsing e mpe ya koloi. O na ngotse lengolo a re batswadi ba ka hantle ntle. Modimo ba isa kae. Ke tle ke etse jwang bophelong bona. Ke tle ke phele jwang bophelong bona. Ha o nka batswadi ba ka ba le babedi. Ya ba hona tsatsi leo. Motshehare wa mantsiboya. Ke ngolla Semi Malete. Yona pina ena e reng o selle. Metsotso le 15 hona jwale ka morao hora ya borobonga. Motho e motle ke a dumela hore hona jwale mo leng teng o re ke mona ke mohau wa Modimo.
ke a dumela gore gona jwale gore ke mona mo ke leng teng ka baka la kwetsa yena yeo ke ibitsang mohau ka jeno. Mohau wa hae hlola ka o sa feleng. Leshome le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobong ko lakaletsa ka tlau le mahlonono ho tsohle tseo di kopang. E mong o sa tswa kena ntlong e ntjha, ngwaneso hle mahlonono a maholo ke ao. E mong yena o sa tswa reka koloi, ha e mong yena Modimo mohlonono faditse ka mosebetsi hodima ho le thata kana hore batho ba fumane mesebetsi, empa wena o fumane mosebetsi. O fumane mosebetsi. Ke a o kopa hlompha batho ba o lokelang ho ba sebeletsa. Ke ile ka bona mo teng ho nong ho thwe ho hirilwe ba sebeletsi. Hai maine Nkeke ka thola ke tlo bolella batho. ka rwala le dieta tse ntjha. Hai Wa nthusa. haleluya. Ka hlwatha jana ena fela. Ha Modimo ke a di bona dithaba di teng, empa ke kopa thajana ena ha nka ka e. makgulong a matala. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa rona re a leboha. Re kena leetong. Fahleho sa hao ha se shebe ho rona. Ntate re keke ra kgona ho tsamaya wena siyo. O se lenaneo la maqulong. Hai E sale hoseng hona Modimo wa ka hore re santse re hlohlwaela. yes Mohau mo re jere re rapela hona jwale Modimo wa rona. hai Ka lebitso le letle. Lebitso la Morena Jesu. Ha ona lebitso le tshwana le lona. Ntate ke rapela. Ntate le mme ke bana ba sa tswa kena lenyalo ba qala le yena. hallelujah Modimo ba fe mamela. amen Ntate ke eno ya qala mosebetsi usane a ko mo ruta ho hlompha mosebetsi wa hae. hallelujah Ntate re rapela ka lebitso la Morena Jesu. Le a leboha ntate. Moramaina o re beha metsotsong e mashome a mabedi le metso e mehlano ka morao hora ya borobong. Mme ha o qeta o re beha mono ya ba tshela hanyane fela ya dula metsotsong e mashome a mabedi le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Momamedi wa ka, momamedi eo ke mo ratang, momamedi ya lempelong ya ka, momamedi ya lempelong ya moruti Lefumaine, momamedi ya lempelong ya Lesedi FM, momamedi ya le maikutlong a Lesedi FM. Kgotso hle ho seng hona. Ha re nke leeto lena re tsamaye le wena letsatsi le letsatsi o leetong o re Mofokeng e motle o ka etsala re gona jwalo leetong la kelello. Ha e sa le bosiu bona o nka leeto ka kelello. Ha e sa le hle bosiu bona bo fitileng hloleha gore lo kwala mahlo, hloleha ngwaneso le hore o ka bofumana boroko. O so bofumane mong ke ona kgalehanga hona jwale hobane o na le leetong la maikutlo bosiung bo shweleng. O na le leetong la maikutlo a le leetong le wa sa tsebeng hore na o tla le qeta na. O na sa tsebe hore na leeto lena la hae le wa le nkang ka maikutlo, a le nkang ka pelo, a le nkang ka dinerefe, a le nkang ka kelello, a le nkang ka boko, a le nkang ka leleme ntse a bua le monga a le ka dikobong hore na o tla le qeta leeto leo.
motho motle ko ntumelle ke late lundi e seng lundi ke late Dumi Mkokstad hona le pina eo ke kopang rotlo e mamele ulwa mo amo mamela maemo abui maemo athata amutlwa amo mamela hale watlelile la mo mamela ke maemo afeng ha ke nga khona ho utlwa lentswe la Jesu yena moratafita ke maemo afeng ke nga utlwa dik itsa haye haya hale watlelile la mo mamela ke maemo afeng ha ke nga amo mamela ona maemo a uleng kare ona ka tla mo mamela a bua ona maemo ana uleng kare ona ka tla mo utlwa ha bua letong lena la hao la bophelo hore mongodi wa buka eo ke ntseng ke bala Mongadi Hawkins nga bua hore ha o le setsumi o eso ka o thuswa ke ditsumi tse ding naheng thoteng o le tsietsing o le makgatheng halifu ha o so be setsumi o ra o le setsumi ha o so ka nkgela ba o tsumang le bona ha o so be setsumi ha o so ka o ba nkgela o so ka o tshwara mo na kedileng ya fihla teng o ka re naketsana mo ileng ya fihla teng ha matsoa hawa ha so ka nkga monkono mobe o bona batho ba suta pela hawa o ra o so tsebe letho ha o so tsamaile leeto la o tsoma motle leetong leo leng ho lona hona jwale ha ba soka ba o tsekisa botle ba hao ha o so tsamaile leeto la bophelo ha ba soka ba o tsekisa diaparo tsa hao ha o so tsamaile leeto la bophelo ha ba soka ba o tsekisa tsela eo phelang ka yona ha o so tsamaile leeto la bophelo ha ba soka ba o tsekisa ntlo eo e ahileng ntlo eo na leng yona ntlo eo e aitseng batswadi ba hao ha o so tsamaile leeto la bophelo ha ba soka ba o tsekisa ka mo yemeng hantle ka teng ba o tsekisa seemo seo sa hao se setle ha o so tsamaile leeto la bophelo ai basoka ba o tsekisa koloi eo e rekileng basoka ba o tsekisa koloi tseo na leng tsona basoka ba o tsekisa seo se etsetsang bana ba hao basoka ba o tsekisa seo se etsetsang lelapa la hao ha o so tsamaye bophelo wena ha o so tsamaye leeto la bophelo ke a o jwetsa o botse ya kileng a tsekiswa mohlankana hae basoka ba o tsekisa mohlankana wa hao basoka ba o tsekisa motho eo utlwanang le yena basoka ba o tsekisa motho eo ya o ratang basoka ba o tsekisa motho eo ya tlang ho nyala ya ha o so tsamaye wena o botse motho
ya kileng a lelekwa mosebetsing a qeta o kenya motho mosebetsing o botse motho ya kileng a fumanela motho mosebetsi ya ba motho yeno o fetoa sera sa hae ya ba motho yeno o fetoa lerumo le mohlabanga ya ba motho yeno o fetoa seqha se mo qetang ya ba motho yeno o fetoa mollo o mo tshesang na o so tsamaya wena botsa motho ya tsebang leeto leo la bophelo e itseng a thusitse motho ka mosebetsi ha tswa yena mosebetsing amen ay omphatsohle Mesia yena omphatsohle motho motle hana kwele metsotso le shome pele ho hora ya le shome ke a mabenkeleng ke a tšhahle batho ba batle ke a tša maine o tla ntshola ke a tseba o tla ntshola se ka itshenyetsa nako le patana le mosebetsi ya kgonang tsohle ga bayo empa ke tla le jwetsa hore ke eng e teng ke Kia K2 700 Workhorse ke mathula hohle e matla mme e a tshepahala hodima moo e ba teng mosebetsing ka nako matsatsi ohle boloka tjhelete ya hao ntle le ho lefa deposit o lefa fela 5,799 rand ka kgwedi ke molekane wa kgwebo e sa le moemetse bophelo ba hao kaofela molla maemo wena ngwaneso o palesa mogile yes Una le mathata ka mafu a mang a mmele kapa mathata a tlisitsweng ke COVID-19 ka masole a mmele a fokolang ke ne ke se ke nyahama ho fihlela ke utlwela ka antioxidant e leng di-capsule tsa Prosidin e fetotse bophelo ba ka kaofela re shebane le dintho tse ngata ha jwale e re di-capsule tsa Prosidin di o thuse ha e sa re Prosidin ha se Prosidin e fumaneha dikhemising tsohle. motho motle nakong ha ke ntate maine ke kopa ho botsa moruti wena ya tsamaileng leeto lena hobaneng leeto lena le ditaba hobaneng ntate moruti maine leeto lena le marumo hobaneng ntate maine leeto lena le ditshehlo hobaneng ntate wa ka leeto lena le dithipa lena le mabotlolo hobaneng leeto lena le monko ona o monnenwa ileng a bolella moraha ya hore mora ha o so fete mono wa bapala motho leetong la hae la bophelo ngwana motho leetong la a tsekiswe ho ya ka mo a emeng kantle ka teng tlhafo tsa hae motho a mo tsekise botle bo fahlehong sa hae a mo tsekise moriri wa hae a mo tsekise ka mo diaparo di mo dulang ka teng o aparetse banna leetong lena jwalo ka nka leeto o qala seo se qala mo hae lapeng ngwaneso o baka dikuku o le motho wa makwenya o leng a re tla mmona o tla fella kae ke batla o mmona o tla fella kae ngwaneso e re ko jwetse karabo o ile o fella bankeng e re ke phete o ile o fella bankeng motho ya hore motho motle leeto lena le ditaba e re ko jwetse motho hey hona le ntwe batho ba na le yona motho physiology wa itseba motho physiology kapa wa itseba motho petrology wa itseba kapa motho gaseology maine leetong la bophelo motho ha o fa ntwene bitswa motho physiology a o fa motho gaseology a o fa motho petrology kore leetong la hao o tshela petrol ya o rotsamaye
leetong la ho tshela diesel ya hore o tsamaye, leetong la ho tshela gase ya hore o tsamaye. Ke ka hoo ke reng ho na le mefuta ya mengata hampe ya mafura e tswang ke motho hore o kgone ho fofa, o kgone ho tsamaya, o kgone ho natlaila, o kgone ho tsamaya, o kgone ho natlaila. Ka motho a hore pu ka motho physiology, a hore pu ka motho geology, a hore fa ka motho physiology. E botse hore jwale wa tsama ha motho a bua jwalo ka wena a re o tla bona hore na o tla fella kae. Jwale wa tsama hobane o tlo fella bankeng, ha re ke tla bona o tla fella kae. Jwale ka o tshela motho physiology, jwale ka tshela motho geology, jwale ka tshela motho petrology, a tshela petrol hore jwale o tsamaye lo feta. Hamba tsamaya ngwanaka, tsamaya. Nna ke rata yona ntho ene bitswang motho physiology, e ratwang motho geology, e thweng ke motho petrology, hobane e tshela petrol hore o kgone ho tsamaya, hore o kgone ho fofa, o fihle moo o yang. Ai, nna ke a thula ke lata maina ho magulong. Maina re ke molate maina mofukeng wa ka dumela. Maine wa mphumana Ntate Motaung. Ha mphumana ke a leboa. Na ke sa bua mofukeng ngwana chief ha ke batle. Na ke sa bua ke a thola wena wa tsamaya. Ntate Motaung. Ke re ke na le dilemo. Ai Maine, ai bo. Ai hle monna. Empa wa pere kobo e fapaneng le lemo tsena kaofela. Mofukeng mane. Oba ha o qala ka buka yane e o e badileng ka ponso ngwe e bala. Mofukeng hle. Ereng ha o soka o thuswa ke ditsumi tse ding. Maine. O sansa o le ntlhaneng ya bophelo. Amen and amen. Fela Ntate Motaung ha o tla wa ntumella hore nkekele ke fela ho kopanya ke etse mixinyana wa kajeno. O etse motswako wa kajeno tshesa. Nkeketse motswakonyana ke tla kenya nthonyana tse pedi tse tharo ba taba e kgolo ke hore na hantle o tsekiswa eng. Kore ha o le leetong, ha o le leeto la bophelo o tse hona le dintwa tse o tla kopana le tsona. hobaneng Ntate Maine leeto le le jwalo? Ntate Motaung leeto e hlile lena le ditaba tse ngata. Ha o re koloi se pantshitse, ha o re ha e sana metsi, hobaneng? Leeto le jwalo ba Ntate Motaung tsa tsela ha di tseje empa re tseba monga tsela. Maine. Moruti Maine phethana meong la makgulong ke re tsa tsela ha di tsejwe empa re tshepile monga tsela. Ntate Motaung ke kopanke ke kgotse mantswe molomong wa hao hore hona le nako ya hore o ba o tsekiswe ke motho yo o ileng wa mo thusa. Hallelujah. Yena ye o ileng wa mo lwanela o ka tsekiswa ke yena. Maine. Ka jeno Ntate Motaung re na le matswabadi ya o senga rona. O bua nnete re na le mefopodi dipelong tsa rona e le mefopodi e bakilweng ke o tsekiswa. Ha ke tsebe na momamedi wa tshebeletso wa lesedi o kae empa potso ke rona wena o tsekiswa eng. O tsekiswa eng mo leng teng? O shapelwa eng kana? Soweto mo, Bloemfontein mo, Lesotho mo, Botswana. Ntate Motaung o shapelwa mo tsekiswa eng o ba jelletseng o ba nketseng ya bo. Hamba tsamaya Maine. Ntate Motaung ke hopotsa molomo ditaba bekeng e fetileng re ile la sheba abuti e mong a neng a tsekiswa empa e le sefofu. Kakata.
Hopola re buile ka Bartimea hana hweletsa ile mokopa sena letho ntate Motaung ile sefofu bitso la hae re ile ba hlalosa mora wa ya ditshila empa ba mo hanela ha bua hantle le matla Bartimea Ha! o tsekiswa eng ba ha ona dintho tse tshwanang le tsa bona ntate Motaung ha ke bua tshebeletsong ya lesedi Bartimea ona sena letho empa wa tsekiswa Kampotso ha itibile ho nna hore ho baneng letho la bophelo le na dintwa Ke o botsa moruti. ke tsekiswa na Motaung dintho di ngata tse re ka ra di supang empa pele ke supa dintho tsena wa tseba ona le mohla Modimo le yena a ba teteletsa botsepotsweng Ha, o reng jwale? e se botswa ke Modimo Ha! ntate Motaung ke tseba ha ka ba Bibele ha e tsamaisana le ya ka empa ha o ka wa ya bukeng ya mo profeta Mikia okay ya bukeng ya mo profeta Mikia ke tswere version e nngwe ka keno kapa ke tswere Bibele e nngwe empa go batlhele le klepeng la makgolo a robong mashome a mahlano na le metso e supileng ha ke tseba ka ba di ya tsamaisana empa ntate Motaung ha o ntso ya ho yona Modimo teteletsa buile mantswe ana setjhaba sa hae Homiki ya khaulong ya botshella temaneng ya boraro setjhaba saka ke entseng ho wena Ha, o re maine. ke o tubile thata Hallelujah. nkarabele mpolelle tjhaba saka hore na ke o entse tjhaba saka bua le nna ke o tubile ka eng ko hlokofaditse ka eng ke eng tshwana ye sa o dulang hantle yo re ke entse ha o phela ka tsela ena ntate Motaung leeto la bophelo le na le dintho momamedi wa tshebeletso ya lesedi leeto la bophelo le na le dintho tse sa di tsebeng wa shapa wa tsekiswa ha o tsebe hore na o tsekiswa lebitsong la empa bophelo bo jwalo Ai man. ka tsekiswa dintho tse sa tsebeng na o entse ntate Motaung ke shebile nako Kakata. se le tlwaelo re nka leeto hape Ai! me re nka leeto re ko fe nako jwale o ye bukeng ya pele ya Samuele bukeng ya pele ya Samuele ke kopa go hlome tente kgaolong ya 17 ntate Motaung ke re buka ke ya pele ya Samuele mme re tloema kgaolong ya 17 ntate Motaung re a tsekiswa re a shapua re bua hampe re a etseletswa mehala intse kena hona jwale ntate Motaung ke fumana melaetsa mone Amen. na ke a tsekiswa Buka ya pele. ke motho ya tsebang ho rala bophelo ba hao Ah, ya hle. ke shapela bane ke motho ya leng organized Wo! ke motho ya planang ya ralang ya nkang nako ha ke etse ke a etsisisa ntate Motaung hona le ngwana motho ka ta o bua a ka tsekiswa ditshobotsi tsa hao Ya hle. Mona motho a shapela fela hore ona le sebopeo se tjena ntate Motaung a ko kene ditrateng tsa metse ya rona nna ke ka Lesotho ke Afrika Borwa hore ke Botswana kapa ke Mozambique kapa Zambia ke hona Zimbabwe ke ba ditrateng tsa rona hona le ya llang tsekisitsweng fela popeho ya hae le ya llang ya shapetsweng botle ba sa bokopang bo Modimo mo fileng ka o rata kiswa batho ba nahana re ikopile a tere neuwe Ai maine. o fuwa o sa kopa ke shebile nako mo e teng ha o so le ho yona ntate Motaung mo sore mohlanka Modimo se ke fihlile ntate Motaung buka ke ya pele ya Samuele Ke a bona mora maine. Buka ke ya pele ya Samuele kgaolo ke a bona 17 ke ena ke a bona poka. Ei. wa roma Samuele hore a ilo tlotsa morena tlung ya ntatai yena o ile a lebalwa ke ntatai A ba lebalwa ke ntatai. ha ona bohloko bo jwalo empaneng ke ya tsatsi le leng ka jeno re shebane le dintwa tseo re sa tsebeng na di bakwa ke Kakata.
Ntate Motaung a tlotswa Dafita e le go bolelle mohlatsa tsileno ke ke etsa kaletsa Ntate mohlatsa tsileno ha tliswa bana babo bo Eliabe ha tliswa Ntate Motaung bana babo ba mahetla diphara ba oli ya hana ho tswa fihlela ebile Samuel a botsa hore na ha o sana ngwana thunya ha Joseph o teng mara ke modisana kakata maine wa tsaba ha leveleng ene o e batlanya borena chiman modimo tsaba o phoka makako se ke tsholo oreng a ke a utlwa miss call kere modimo o tsaba o phoka makako Ntate Motaung ba iphamisa ba kokobetso hala twa Dafita a tlale jwalo a le mokhunong Ntate Motaung ya re ha fihla maoto ha ya ntsana le bolokwe ai man ha tlotswa yena ntwatsedi di ba kuwa ke hore ba ne ba sa lebella hore e tla etsahala ho wena maine ba ne ba nahanne hore ketlele tla sheba ho bona empa le hodimo la hana ka bophelo ba hallelujah Ntate Motaung hona le batho ba neng ba netefaditse Jesus tiseletso ya hore ya monga keke ya phela o fedile za jikizini za jikizinto ka wena e seng hona jwale modimo a hana ho nka kopo ya bona e reng ho fele ka wena hallelujah senele o Dafita Ntate Motaung a kerenke leeto le yena mane ho Samuele eya moruti ke ye kae o mpolelle ke ho yona hobane se re tlo ya mabenkeleng a wena Mofokeng wa ka wena ngwana Mamofokeng e motle ore re tlo ya temaneng ya 10 e re ke shebe ha ile Dafita e ne le mora Moefrata e wa Bethlehem wa Juda e o lebitso la hae e leng Jese ona na le bara ba robile mmeno e le mmedi e ne se ile monna ya tsofetseng hara banna ba bang mehleng ya Saule Emma pheha dijo tse ngo go tšho gore o di nyenaditse ka Knorr e di kenyang tatso e reng tonje o mphete ka mmitsawane o fetolang setho le dishabo tse tlwaelehileng gore di rothise mathe iphumanele dinoko kaofela tsa Knorr gore dijo tsa ba lelapa la hao le tsa mekete e o e phehelang di be ngo fumana tatso e ngo ka Knorr e ratwang ke diphehi tse tumeng hape tse tshetjwang tatso e ngo ka Knorr e tswang pele Ntate Maine ke thotse wena tsama mora Maine o kaehle Ntate Motaung temana ya 12 e re bolelletse ntate wa Dafita eke temana ya 14 ke a ho yona Dafita yena ene ile e monyenyane baholwane ba hae ba bararo ba ne ba latetse Saule Ntate Motaung mona ha re ala o hopola hore Dafita nakong ena letsola modimo le sele dutse hodima hae Maine hlalosa letsola modimo le sele dutse hodima hae me mona bibele re bolella hore ene le monyenyane hara baholwane ba ha ke ne ke re utlwisisa hore Dafita ke a monyenyane me re utlwisisa hore baholwane ba hae poso ya borena e ba hanne bona ba ne ba e rata empa poso ya bahana ke a tla Ntate Motaung ke a
He, ke a utlwa. Bona ba ne ba ithotelletse empa phoso e ne ba ha. Ah, maine. Ha o ka wa sebetsa mosebetsi le batho ba ratang phoso e sa ba batle. Ai bo, maine. Ha o ka wa sebetsa mosebetsi batho ba rata boyena bo sa ba hloki. Hallelujah. Ere ha wena o kena ka talente le letsola modimo le tlolo e dutse modimo bophelo ba hao e ba ntho ba kwatisang e ba halefisang. Maine. Ntate Motang ba ka bua bobe, ba ka bua dika, ba ka bua dintho tse bohloko tse di ka botswa hore di o tshwanele ha se wa Ntate Motang sutu ya o lekananya. Hallelujah. Potso ke hore na o tekiswa. Ah. O shapelwa Dafita ke ya monyane jwale re ya temaneng ya 17. Ai maine a bibele mona ke a o tshaba. Jese are ho mora wa hae Dafita. Isetsa bana beno efa ya koro e hadikilweng le dipolokwe tsena tse 10. O titimele ho bana beno di ahelong. Amen. Empa ke bona ile yena ya lo fepa ba baholo. Ai maine jwale o etsa jwang? Yena ka hlaho position e ha ila penleo o monyane empa thomo ya hae khola ke tsebe ke manye ke bua. A bua maine hlalosa. O ka tsekiswa thomo ya hao o sa ikopa ke ntata ya moromeng ha se yena a volunteer bile gore e re ke ya ho bona ntata ba ta unta fita ntata wa morome hona le mo ya morome o tsekiswa thomo ya hae. Ameni ya modimo a mo resitse makhabane o tsekiswa hona hona le mo mamedi yo modimo a mo file ka tsela sa famba ba mo tsekiswa. Ai man. Dafita ke yena Ntate Motang o tshwaise di go ba late manela tela Ntate Motang. Le dipolokwe. Oh, ke a le dipolokwe tsena tsa mafi tse 10. O di se ho molaudi wa sekit sa bona. Me o bona hore na bana beno ba sa dutse hantle o nto boya. Amaine a man. Eba yena supervisor utho bebile alo sheba bana ba. Ha. Bona hore ba dutse hantle ntata mo na assignment hore tsama Ntate Motang go pa ke alimentswe o lo assessa o analyze maemo a le mo o etse decision. O tlo mpolella o mphe reporto. Ha o tla tlise ke mafanang ka report o CEO. Hai maine. Ke Dafita nthoyo. Hai no tshwara ba bang hantle moruti ba ile ya mahantle Ntate Motang a ke re khakhole chapter 17 le wena. Ai. Roma Ntate Motang hai ha se yena a ikisang empa o longwe ke ntata hae ntwena ke ya tshwara ba bang hantle wa tseba ba bang ba tsekiswa ka kapa ba tsekiswa eng fela gore botle bo ba yetsang o dula ntse a bitswa go mokamedi. Hallelujah. Ba tswa dikopo. Ho bane ho ba tswa Dafita bona Ntate Motang o isetse bana ba bo ditso ntata hae tsa mo shebana ba ntse ba dutse hantle. O tlompha report. O khutle ka raporo. Tshesa maine. A go shebe temana ya 22. Mo mamedi ke gola o tsama le nna. Ai jwale ngwana chief wa tsama. Israel a roaka le Jehova temana ya 22 twa maireng. Dafita Dafita asia phahlo ya hae matsohong a molebedi wa phahlo a titimela ntweng. A fihla a dumedisa bana babo.
Patsamangao. Ada maqhubu. Oh. O sia maqhubu Dafita ha kena bophelo. Ha. O tla tla jwang o tshwere batho ba bang ka dipelo. O tla tla jwang o tsolla ka letsa ba bang bobe. Bebele bua mantswe na verse 22 Dafita sia phahlo ya ha. Dafita asia phahlo ya hae. Datamataung wa tseba re imetse bophelo mona o na le dintho tse le keneng ka tsona empa Dafita asia phahlo ya ha. Ha. Maine. Sia phahlo ya ha mona ha ke kena ha ke ba ntho consipisa. Asia phahlo ya hae. Datamataung sia ntole night every yena ke a sia. Ha ka ta o mathela ntwe bohloko ke bona ke hona le ba yang ntwe bananya. Umathela ntwe. Bibele atitimela ntwe ntate Dafita Dafita yena una sa tsamaye hanyane o ne amatha wa tsema ona le ba tsekiswa lebelo Amatha ya mo tsama hanyane o le baleng le ulantwa empa Dafita yena o amatha hona le bale landa wa tsema ntsa tlo tsekiswa yena ntsa tlo tsekiswa atitimela ntweng. Datamata asena itse motho a tsamaye hanyane nna ke tshwana le Dafita ke amatha. Maina o reng jwale? Wena untsonanya wena una le dintho di nesa untsonesa maqhubu a hawa dintho moyeng wa hao nna ke di bella ka thoko ke ya pele Paulus re jale ke le bala tse ka morao ke ha malape o ntsa tlo tsekiswa Dafita hona le momamedi ya mathireng ke bua nnete jalo ka moruti wa tsekiswa ka jeno. Leeto ke ntho momamedi re leetong Dafita o leetong mona wo o ta untsa le leetong o lwantsha leetong tsena di etsala a le leetong ke shebile nako a ke tsebe rena re ka thewa kapa o batla o feta na ntate Motabo. Motšhini ona hona le ntho motšhini ona o na le go mpolella ditaba tse ding kwano mona wena mofokeng wa ka hanyane fela e re ko mamela hobane ke ona o re go nna Tato ya ipe te banga Hallelujah. Hallelujah. Thato ya hawe phete mofokeng tsamaya ho fihlela metsotseng a 30 ka morao hora ya 10. Temotang ha o phamisa letsoho re mofokeng lo a ke anyolo. Poka. Dafita ke kopa re hopole hore ke ena monyenyane. Hey, maine. Ba ona le thumo sa le kaneng le lemo tsa hae ntho e tla kwatisa batho. Ha. Dafita
o sia phahlo ya hae ha kene ka yona. Ha, Maine. Jwale ditaba tsa hae di nka mothinya o mong. Hey, hey. Na ya nyatsa makgotla a Israel a nyatsa le Modimo a re kere ba le temana ke yena Ntate Motaung. Hey, ya moruti. Banna. Oh, e ba le moruti? Dafita ho Saule. Wow. Ntate Motaung a ke tsebe na o solo ho yona na. Okay. Batshaba haholo. Ke ho yona moruti Maine 28 empa Eliabe moholwane wa Dafita ha utlwa taba tseo a di buang le banna bao a halefela Dafita a re o tletseng kwano Ha ka taore Ntate mme dinkunyana tsela tse seng kae o di sile le mang na hathote o re dinkunyana dinkunyana tsele tseo di sile nna hathote Aich Maina tsama hamba Kwa Dafita o tletseng kwano empa ha tsebe ho rongwa ke ntate wa hae. Hey Maine Ntate wa hae o tsena tlo tsamaya o lo sheba ba holane ba hao. Ntate Motaung hey ya ba Dafita ntate Maine hona le ntho nngwe hape ha ke bala verse 28 ha qeta ho mo botsa ka dinkunyana tsena tsa hae o re ho yena ke tseba boikgomo soba hao le mabela a pelo ya hao hobane o tlile fela mona ho tla bo hantwa fela taba ya maobane. ha ai Maine Nkile nako a le meraka bona ba le siyo. Mme mohatong ona butu wa hae sa rona le boikgomoso e re ko jwetsa Ntate Motaung ha ntho tsa hao di loka ba re wa ikgantsha. ai Maine hey Modimo a o isa leveleng e nngwe jwale o so Modimo a o tlaisitse o fumana di property mane le mane jwale o so tshwanetse le tjhelete o utswitse. Maine Ona le boikgomoso le mabela ka tsaya ba tsebo hore ke letsola Modimo le dutse Modimo hae o tla temana ya 29 e re Ntate Motaung. Dafita are ke entseng jwale molato o kae ha ke bua fela jwalo hey So hore ke ntse o ntse ke sa ke ntse molato wa ka o kae o batla yeng nna ke ntse ha Maine ke entseng molato o yentseng kofi ke bua nnete tshebeletsong ena ai
Momamedi ya hlajilweng ka lebaka la hobane bophelo ba hae bo tsela pele. Ai Maine suka Tsenene tsena di bapuwa ke hore o bua ka tsela eo ba bang ba sa buing ka yona. Dafita ha na bua le banna ba leng teng mona bua ka authority ya general. Ai Ke le moshanyana ya tswang ntate Motaung Meraka empa ha bua wa mo utlwa hore ho bua man ke a tseba ntate Motaung re nako tseng rena le hore re tolo kweka dibaka tseo re tswang ho tsona ho re a tseba o tswa petsana. Hona mona maine ro tseba hantle o ile wa kena ha o bala sa pay sa B o no le sekolong sa Lerata di Mathokoza re a tseba. ya re a mtseba man Re a motseba maine ntate Motaung re a motseba ne re kena sekolo le yena. ai Madikgwe e leng hore hey Maine ntate Motaung hey ntwa wa bona e jwang ya bope ntate Motaung ke kopa re shebe mona nako ha eyo. ai Dafita o sabela eletswe ke bana ba ho fihlela bila ba botsa hore na ke entse sheba tomano ya 33 dintho jone di a fetoha. e re ke shebe 33 Saule a re ho Dafita o ke wa lwana le Mofilister eo etswe o sale mohlankanyana yena ke monna wa ntwa ha isale le botjheng ba hae wena o mohlankanyana fela o re mohlankanyana wena man o ke kwa ema pela monna eng Go ke ha feta batho be sa le ba le gaming hey o feta bo kapatia o bo feta ntate Motaung taba yeo ke pain taba yeo ke bohloko kale ba le mosebetsing kale ba le mompane ntho tse ntate Modimo a di etsang ka bophelo ba ai ntho tse kgolo ba ipotsa hore na ho ya tsahala eng Saule ke ena ro keke wa khona ho lwana mo arai o mohlankanyana wena man monneno a khala lwana dintwa tse mpe hampe man ntate Motaung ke khutlela bukeng ya hao hallelujah a ke kwala manno la makhulo ke khutlela bukeng ya hao letsatsi le la bohlano kgweding ya bohlano hallelujah a ke kwala ntate Motaung Dafita o bolella Saule temaneng ya 34 ke le mohlankanyana wa hao yehle ke modisa wa dinku tsa ntate hey ho ne ho etla tau ka babere ho nka konyana mohlapeng Dafita re ke ne ke tswa ho di phallela le ho di bolaya lo la molela konyana hanong la tsona me ha di ne di ntsohela matla ai ke ne ke di tshwara ka ditlhina hallelujah ke di bolaya ntate Motaung Dafita o belaelwa ke Saule hore ha una matla o ka lwana wena ha o soka ba ba le experience Dafita mo bolella bopaki ha o soka ba o feta mo hey ha o soka o tsamaya mo hey o santsa o le ntlhaneng ntate ka lebitso la Morena Jesu amen hallelujah amen Moruti Maine wa ihlalosa wa ibeha wa iqhaqholla le bekeng e shweleng o ile wa qhaqholla dibuka ka tsela ye nngwe ho Bartimea ka jeno jwale o ibile ha o so qeti mona ha o so qeti ka utlwa ka maikutlo a ka mpolella hore Mofokeng ha so qeti o sale ntlhaneng Mofokeng aish ya mokgaola ntho tsena ke a leboha moruti wa ka re tla bua ke a bona hore ka mona wa kgaowa ka mona ei ai Maine bana mo mamedi ai ke phamisa matsoho ha so qeti ke a mutlwa
o sa le ntlhaneng ya taba tsena o inka jwalo ka ditemana ka rana na o la magulong a matala lenaneo lena ha le sa o phamisa ka jeno ha ke tsebe tsa mo ithekela lona 051 503 3225 ke a ipheta 051 503 3225 ithekela manano a magulong a matala lena nana o le tla o phamisa hore o tsebe hore leetong ho na le marungo ho na le ditsenene ho na le tjhefu ho na le ntho tsena kaofela o tlo utlela maina a qaqolla a tsamaya ka leeto la Tafita go fihlela bana babo dinku tsa ntatai ba re ke dinkunyana o fihlela ba mmolella hore ha tsebe ntwa mohlankanyana eno khotso modimo wa wetsa hantle Daniel ke a leboa maleboang le tshaka ke a leboa hle modimo wa letsa hantle kaofela mo le monya keneng kwano ya ngotseng ya keneng social media ya Lesedi FM khotso re a leboa modimo wa wetsa hantle Brenda Phiri khotso ntate Qabauti moruti wa ka ke na le wena hle Mamedi wa ka